بسم الله الرحمن الرحيم. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Хьалха сайга, юха шуьга весет до аса АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шех кхерачаьрца, шена муьтӀахь болчаьрца ву, АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила шуна. Ай АллахӀ Дала шайна хьарам дина долу хӀуманна шайна юкъа пардо йилла шуна. Дала хьарам дина долу хӀуманна герга ма гӀолаш шуна бохуш, кхайкхам беш ву вайга АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала: «وقولوا قولا سديدا», хаза дош, бакъ дош, нийса дош, дика дош олуш хила шуна бохуш. Вай нагахь санна иштта хилахь, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, «يصلح لكم أعمالكم» боху, Ӏамалш тойийр ю шу, дика Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу. «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношна гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله», Далла, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, «فقد فاز فوزا عظيما», боккха толам баьккхина цо шена кхаьннчу къематдийнахь. АллахӀ Дала и толам ма хӀокху дуьненахь, эхартахь а баьккхинчарах дойла вай. ХӀара АллахӀ Делан дош Къуръан шатайпа дош ду хӀара, хӀунда аьлча вай кхоьллина волчу АллахӀ Делера долу дела. ХӀокху Къуръан тӀехь вайна мел дина долу амар АллахӀ Дала вайна пайденна дина ду. Нагахь санна и кхочушдахь, хӀокху дуьненахь, эхартахь вай ирсе хир долуш. Вайна мел дихкина долу хӀума Къуръан чохь, иштта хьадисашкахь, вайна пайденна ду иза, нагахь санна вай цуьнан гене довла и Ӏаддитахь, вай дуьненахь, эхартахь ирсе хир долуш, нагахь санна вай и дахь, вайна дуккха зенаш хир долуш. Дала ма де бохуш вай и дахь. ХӀара Къуръан дуьйцуш дуьххьал шолгӀа сурат тӀехь дуьххьал долу аяташкахь, «ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين», аьлла Дала. «ذلك الكتاب» аьлча, генара волчун ишар еш, хӀара Къуръан сийлалла гучудоккхуш, хӀокху Къуръан хьалаойбуш вайн бӀаьргашкахь, АллахӀ Дала хӀара атта хӀума доций, кӀезиг хӀума доций вайна хаийтархьама, хӀара доккха хӀума, коьрта хӀума дуй вайна хаийтархьама, «لا ريب فيه», шохь шен цхьа а шеко йоцуш долу Делан дош ду хӀара боху. ХӀунда ду хӀара, хӀунда доссина хӀара? «هدى للمتقين», Делах кхийр болчу, Делах кхийрина болуш болчу нахана нийсо ю хӀара, нийса некъ бу хӀара. «إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا», боху кхечу аятехь. Уггар хьо дуьненахь хьуна уггар дика долу хӀуманна тӀе, иштта эхартахь хьуна дика долу хӀуманна тӀе нисвеш ду хьуна хӀара Къуръан боху. Уггар гӀоле долу хӀуманна тӀе нисдеш АллахӀ Делан дош ду хӀара. Вай хӀокху Къуръан беш болу лерам цхьа агӀонна тӀехула хьаьжча, Делан дуьхьа ма Къуръан лерам беш ду эр долуш ду вай ша дерриге а, хӀунда аьлча вай Къуръанна айбе леладо вай, вай Къуръан чу деача хьала а гӀуьтту вай, вай наггахь деша а доьшу иза. Делахь а хӀокхунна лерам бар хӀокхо бохург дар ду-кх. Хийла вай гуламашкахь а, миччахьа а вай даиманна вайна лууш дерг а, вай олуш дерг хӀун ду, хьехам бахьара ахь, дийцахьара ахь, Дала хӀун боху алахьара ахь олий, и дехарш хуьлу вай вовшийн. Делахь дийца а дийцинчул тӀаьхьа, ала а аьллачул тӀаьхьа, Дала хӀун боху хиъчул тӀаьхьа, хӀетте шен дегӀан лаам хьалха а болий, и Дала бохург тӀаьхьа тоттуш карадо вайна. Иза кхераме хӀума ду иза. Дика хӀума дац иза, вайна юкъахь хила дезаш хӀума дац иза, хӀунда аьлча вай бусулба нах ду. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, муъмин нахе кхайкхам беш, ша тайпа а ду-кх и аяташ. Инзаре тамашийна хӀумаш ду цу тӀехь вай ойла йичхьана. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها, боху АллахӀ Дала. Иза Къуръан ойла ца йо цара, боху, я церан дегнаш догӀанаш тоьхна ду. Вай дегнаш къевлина а ца хилча, вай дегнаш делла а диллина, АллахӀ Дала бохучунна ладоьгӀа, ойла е дезаш ду-кх вай ша дерриге, хӀунда аьлча хӀара кортош вайна жима ойла е аьлла белла бу хӀорш. Ойла е безаш бацахьара, иштта ца хила там бара хӀорш. Масалан, хӀинца вай дуьйцур долу аят, АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала сурат Маида чохь «يا أيها الذين آمنوا» аьлла кхайкхам бина вайга. «يا أيها الذين آمنوا» бохург муъмин нахе беш кхайкхам бу иза. И кхайкхам беш верг вай кхоьллина волуш волу Дела ву. И кхайкхам вайга бинчул тӀаьхьа вай массеран декхар хӀун ду? Лерг диллина, дог диллина ладогӀар ду-кх Делахь, соьга бохуш ду-кх иза аьлла. ХӀун боху теша соьга Дала аьлла, ойла е дезаш хӀума ду вай иза. «يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان», боху Дала. Ал-хамра малар ду иза, къаркъа ду иза. Вал-майсир, майсир ахча юкъа дуьллуш долуш долу ловзарш ду уьш. Доцца вай аьлча. «إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام». Ансаба цара, вай церан ширкца доьзна долу хӀума ду иза, цара дӀа а йоьгӀна шен Ӏибадат деш йолу цӀу ю-кх иза. Азлам аьлла цара кхаьжжина кхуьссуш йолу хӀумаш хилла уьш, «رجس من عمل الشيطان», и йиъ хӀума АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала риджс ю хьуна боху. ШайтӀан белхах цхьа болх бу хьуна и боху. Риджса боьха хӀума ю-кх иза, къазара ю-кх, уггар ирча хӀума ду-кх иза. ЦӀена доцуш долу хӀума ду-кх иза, боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала, шайтӀан белхах болх бу хьуна иза. ШайтӀан болх цӀена хуьлийла яц. Муьлхха аят аьлча, нийса хир дац, дукха хьолехь аяташ АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ахькамаш дуьйцучу хенахь бил-иджаз дийцина. Ай, доцца хьахийна-кх вайна. Делахь хӀара аят итнаб царна, ай, даста а дестина, мелла дех вай кхета а деш, хӀун ду бохуш, хьикмат билгалдоккхуш дийцина-кх вайна. И хьарам дар, и риджс ю алар, и шайтӀан болх бу алар хӀун бахьана ду аьлча, «إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر», боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. ШайтӀана шуна юкъа мостагӀаллий, шуна юкъа цабезам кхолла лууш ву-кх и боху. Иза къаркъа бахьана долуш, и майсир бахьана долуш. Къимар ю иза, майсир а, и ловзарш бахьана долуш. Цуьнан совнаха хӀун лаьа шайтӀан аьлча, «ويصدكم عن ذكر الله». Дела хьахаварах шу духатоха лаьа цуьнан. Дела вицвайта лаьа цуьнан шуьга, боху цо. «وعن الصلاة», иза ламазах шу духатоха, ламаз дицдайта лаьа, «فهل أنتم منتهون», боху АллахӀ Дала. «فهل أنتم منتهون» аьлча, ай, «انتهوا» аьлла амар ду иза. Ӏаддита, гена довла цуьнан бохург ду иза. ДӀадекъа и шайгара аьлла АллахӀ Дела кхайкхам бу иза. Цундела Ӏумар бин Хаттабас и хаза ма хезна, «انتهينا ربنا» аьлла, «انتهينا» аьлла. Тхоьгара дӀадаьлла хьуна аьлла. И хаза ма хезна, и тхоьгара дӀадаьлла хьуна ала дезаш ду вай массо а. ХӀунда аьлча и вайга бохуш верг мила ву? Вай кхоьллина волуш волу Дела ву. Вай муъмин ду аьлла вайна тоьшалла деш, нагахь санна вай Дела цхьаъ веш, муъмин ду бохуш вай далахь, вай муъминал хилар вайна тоьшалла деш, шу муъмин далахь, Ӏаддитуьйша и, боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. Къаркъа Ӏаддита, ловзарш Ӏаддита. Къаркъа хӀокху чохь дукха дийцина вай. Делахь и ловзарш кӀезиг дуьйцу вай. Ал-майсир бохург ду, къимар олу цунах. Муьлхха адамийн юкъахь, шина юкъахь хуьлуш болу къовсам бу иза, ахча Ӏудиллина хуьлуш болу. Цхьаъ эша а веш, важа тола а тоьлуш, муьлхха къовсам я муьлхха ловзар ду-кх иза. До казино чу вахьа а хиъна, ловзана Ӏаш доцуш, муьлхха вай дахарехь хуьлуш долу ловзар ду иза, нагахь санна вай цу юкъа цхьа ахча а дуьллуш, цхьаъ оьшуш волуш, важа тоьлуш волуш, цхьаьнгара ахча вукхунга дехьа долуш долуш, и санна долу хӀума майсир ду. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала гена довла аьлла цунна. Делахь тахана казинош вай яцахь а, и ловзарш лелош дуккха кегий нах бу. Аренгахь хуьлийла уьш, я интернет чу вахьа а хевшина Ӏаш хуьлийла уьш. Интернет чохь кегийчу наха хьадийцарехь, сан цӀа Инстаграм бохуш долу хӀума хилла яц, цу чохь цӀа хилла вац. Хила-м везара со, хаьача дика-м дара суна и хӀун ю. И йоцург-м хаьа суна. Делахь а иза Инстаграм чу хьо ваьлча, цу чохь а и ставкаш бохуш долу хӀума инзаре дукха ду боху, царна юкъахь а бусалба дин дешар деша а деш, бусалба динах кхеташ болу нах хуьлу боху. Кхеташ аьлча-м нийса дац иза, кхеташ балахьара-м цара и лелор дацара. Делахь шаьш кхета моьттуш цхьа бахьанаш лелийна хир ду-кх цара. АллахӀ Дала лардойла вай цунах. АллахӀ Дала хӀунда дина вайна и хьарам? Дера дина, цуьнгахь долу дуккха зе долу дера. И цхьадерш хӀокху Къуръан тӀехь аятехь, хӀокху ши аят тӀехь билгалдехира вайна уьш. И цунах долуш долу зе, иза адамина а ду, шен чохь ду цуьнан и зе, иза ловзаршах левзачу. МуджтамаӀ, и гондахьа цуьнан болуш болу нахана дехьа долуш, обществона дехьа долуш зе ду иза, цуьнан шен экономический положение ду-кх вай, ахчана а хуьлуш долу зе ду цигахь. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала кхечу аятехь юха: «يا أيها الذين آمنوا», аьлла вайга, «لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل», аьлла. «إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم», аьлла. Шайна юкъахь шайн бахамаш харцонца ма баалуш, боху цо. Харцонца бакъо йоцуш шайна юкъахь и ахчана тӀе ма кховдалуш, боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. Шайна юкъахь барт болуш, реза долуш, цхьа йохк-эцар доцург. Делахь мел дукха ду вайна тахана юкъахь. АллахӀ Дала хӀунда деш ду вайна и хьарам? Вайна цунах зе хуьлу дера. Иза ловзаршна юкъаваьлла волу стагана хуьлуш долу зе, уггар хьалха шен набарх вугӀу иза. Дохко валар хуьлу цуьнан, наггахь гуттар а ийманах и вахча хенахь ша шена тӀе куьг дахьар хуьлу цуьнан. Хилла меттигаш ю уьш, кӀезгера яц и хилла меттигаш. Интихьар олу цунах, ша-ша вер. Дала лардойла вай цунах. ХӀун бахьана ду? И ловзарш бахьана долуш, декхар а вахана, шен чохь мел долу хӀуманах а ваьлла, чохь болчаьрца дов эккхийтина, чуьрачаьрца царний дӀа а къаьстина, шен хӀусамненца, шен берашца царний дов а даьккхина, эххар а и хуьлу-кх цуьнан. Кхин цхьаллиг вур цхьа пайда бац цуьнан хуьлуш. Цуьнан совнаха хьарам ахча ду и доккхуш дерг. Бакъо йоцуш, АллахӀ Дала: «لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل», бохуш лаьттачехь, и билбатӀил доккхуш долу ахча ду иза, цхьамма толам боккхур бу, важа оьшур ву. Оьшучу хенахь кӀезиг оьшуш ца хуьлу, дуккха а оьша тарло иза. Цундела иза хӀуманна ойла ян дезаш ду вай бусулба нах, вайга беш болу кхайкхам буй хаа деза вайна иза. И кхайкхам вайга беш верг АллахӀ Дела вуй хаа деза вайна. ХӀара хьехам бахьара ахь, хӀара Къуръано хӀун боху алахьара ахь, ладогӀарх тоьаш дац цара, ла а доьгӀна, хьалаьцна, хӀокху коьрта чу а диллина, цул тӀаьхьа хӀокху даг чу а диллина, цо бохург вай деш дацахь. Бусулба динехь хӀара ду хьуна аьлча, хӀетте а шен лаам хьалха боккху вай. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ша бохург хьалха даккха боху: «لا تقدموا بين يدي الله ورسوله», аьлла Суратул Хьужурат чохь. Шу ма дан гӀерта боху АллахӀ Далла хьалха. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьалха ма гӀерта боху: «ولا قولا ولا فعلا». Шаьш олуш долу хӀуманца а, шаьш деш долу хӀуманца а. АллахӀ Дала шуьга цхьаъ аьллехь, и Дала бохург хьалха ду шуна аша бохучул а. АллахӀ Дала шуна цхьа хӀума хьарам динехь, шу дегӀан лаамна луучул а хьалха ду хьуна Дала шуьга дина долу амар, боху цо. ХӀетте а вай дегӀан лаам хьалха боккху, и дегӀан лаам хьалха баьллачул тӀаьхьа бен молуш дац вай и къаркъа, и дегӀан лаам хьалха баьллачул тӀаьхьа бен ловш дац вай иза ловзаршах. Уьццал зенаш цунах хуьлуш хилча гена довла дезаш ду вай цу хӀуманна. Уьцана жимма ойла ян, кортош а, дегнаш дӀадаьлла деза вай, АллахӀ Дала и цу хӀуманна ойла а йина, цунна тӀаьхьа доцучарах дойла. والحمد لله رب العالمين.